Talaga ka di adikan malapdan, danay. Mga sawa ka na talaga. Ubing kapay mo't ititawon mo at 30. Ngumapay ay ang aganat ka mga sawa, anak ko. Lumakaya ko ni tikas tatawin ko, nanang. Kahit kumutun ti madan iti bukod ko a pamilya. Nay, di ka agsangit, nanang. Mabalin mo pa'y nga ibabawi tinatulag na kasaryukin ni Emma. Agbabawi ka, nanak ko. Apay adiyo kayat ang mga sawak, nanang. Apay, diyo kayat ti madan da po ko. Kayat ko ngam saan pa'y ko mga ita. Sa anak pa'y anak kasagana, anak ko. Di kay madanagan. Tanasimpet, di agbalin ang manugang yo. Nga ta. Ang mga no agin sisingput laang. Kan may sa istambay mag. Awan trabaho na. Jay ko mga minpadam a professional at inaramaw. Anyamot day jay ngay. Online selling, ti trabaho na, nanang. Awan latamok dita. Kampay idilaang mata. Tapno mako na nga dapagsapulan na. Ngam kinapudno nagayam. Kat nagbasit ti maganganan siya na ijay. Nanang. Ay, uray di ka kumamangas asawa, anak ko. Awan ka dwa kun ano mga asawa kan. Di kay ka di madanagan. Ta saan da kayo apanawan dito'y balay? Promise, anak ko. Dito'y kayo nga agnaed, iti agbalin nga asawa. Uy, nanang. Promise. No kasta, ijayan balay iti pagyananta, dane? Apay, di mo kaya dito balay? Di ta kumapay panawan ni nanang. Takasimot, Emma. Nagpakpakaasing amin adita panawan. Iso nga ijay pa'y balay ti pagnaedan ta. Wen ano isaw? Sika ti matungpal ta si kamat ti lalaki. No siya kakapaspasurtak langgang ka. Agyaman ak, Emma. Saan ka narigat akasarsarita? Wendanay, talaga akas tatagasawa. Masapol nga agkasundo ta, tapno maiwasan tataga pa. Wen, Emma. Kitagyaman ak, taman nakaawat ka nga asawa. Nay, agluluto kay magayaman, nanang. Wan, tanagladaw kagayam nga gririing. Imbis nga ilutwam iti kanan na jay anak ko. Saan mo? Ay, sorry, nanang. Ngam, nasapa pa'y magkidi, Anya anasapa, lumawagan ni. Mabiit ti oras itan. Mala, aglisi ka dita. Tay dadangak iti pagdigos di anak ko. Tapno saan amala daw ngagtrabaho. Ay, siya ko, nanang. Ay saanan? Siya ko, tamangan no isuntukit dit isidsidir mo no kwa. Mala, ingka ituloy ti maturog. Tay siya ti mga sikaso iti anak ko, Emma. Saan ako na makaturong, nanang? Aglabak lang arudan, Jay kawas mo lang tilabaam. Talabaak to jay kawas mi nga gina. Agwalisak pa nga na, nanang. Ay saanan? Siyakton ti agwalis no madamdama. Ingka ki di agtugaw ijay salas. Agbuya ka iti TV. Agsikawil ka. Amangan no kayat mo pa nga itimplaan ka iti gatas. Wano ka pem. Tapno ma-enjoy mo ti agbuya iti TV. Kayat mo, Ha? Ay, ni? Saan mo to na, nanang? Ato yan ti kape, manak ko. Intimplaan kan. Kan inggawan kan iti kanum. Wan? Ay na, baybayaan nyo na ni Emma ti mga ramid kadagita, nanang. Agina na kayo kitday. Baybay anak ka dila ang anak ko. Pagrebengak, kan pakaragsakak ti mang serbikan kang anak ko. Bayam ajay asawam ti aginan na. Tamadlaw mo't asaan ang nairuwam iti trabaho. Nairuwam ni Emma iti trabaho. Nagagot day nanang. Basta di naklapdan ang mga sikasukan ka anak ko, wan? Pakaragsakak da ito, ingar aramida. Nay, an-anwam day talupot, Emma. Punasa man nagayaytawa, nanang. Tanay nakataptapok mo time. Ay saan? Di mo pa kibiyangan dagijay. Sakton timang punas ka dagijay.
Anya langan nga tiramidang dito balay, nanang. Paritan dak mga gubra dito, eh. Kasano nga matulungan kayaw. Ultima agwalis, di yung makaya nga agwalisak. Kanuragin naw, di da mapaginawan. Inka ki di maturog. No di ka makaturog, inka agsik kawil nga agbuyay ti TV. Bayam asyak ti mga sikaso ijay anak ko, ta nakairuamak ti kasta. Ay ka, nga ruda, makamu kayo nanang. Uray ka sa nutayat kong agtrabaho, di da mapagtrabahuan. Agungat kayo mo. Ay talagang agungutak, no agpilit kang agtrabaho, Emma. Basta agtugaw ka laang. Alaom di dakkel apayabyab, ta agpayabyab kang agtugaw. Ag senyorita ka laang dito'y balay, Emma. Nay, payasan mo akadwa di asawam. Anagawid dito'y balay ngay anak ko. Wala ta, da trabaho na. Awang mamarami di jay balay. Makaburing mo tagsiksik kawil lang ijay. Makabanog mo tagsik kawil lukwa. Anya, apay, magsiksik kawin lang, tararamida mi di balay na katungangam. Di ka tumulong iti trabaho ijay. Kat, saan mo ta kayat siya balayan yung agtrabaho ak tatang? Ultima ginaw, di na ipatrabaho kanyak. Kuna na mga agsikawilak ka no lang, iji salas nga agbuya iti TV. Wano agsilpon kas jay. Anya, oh, imposible mo day na. Ay, naposible, tatang. Kaya na siguro diya balayan nyo, ah. Iso di nakpagtrabahuan. Naimposwan mo lang at atikas tiyang aramidin na. Amangan mo no, tis-tistingan na ka lang. Ape kumatistingan na, pailang kasawa na kung diyan na. Amom lang nga, ay naima. Uri kas dyan ti bagbagan ni abalayan kin ka. Agdisnudo ka latang agtrabaho. Tumulong kay ti trabaho ijay. Takababay, nagtugtugaw ka lang ijay. Di nangarog kaya ngagtrabaho, akmat. Iliblibas kundo, petagwalis no na duma. Kaya nang ngamin diya balayan nyo, tatang. Man-manutikas diya katugangan. Lab na ti manugang na tapagsiksik kawilan na lang. Nay, Mari Paula. Si kamang magtagwalwalis dito'y parangan yon. Kalkalpas mo sa naglabay tay. Day, si kamot gayam Marigarda. Ay, wun man, tani. Awan mo't katulungak ang mga ramid kadagita. Anya, apay di manugang mo ngay, di nakatulungan. Awan am muna day di trabaho. Agbuya iti TV kan ag cellphone laang ti trabaho na ditoy. Na, apay ngay. Sadot ay di manugang mo kumaray. Ay, perme, super sadot. Iso siguro ti kasadutan kadagiti amin asadot. Ay, oo na yan. Kasi mangarod ni Dani nga anak mo ha, no nakatumpong iti sadot nga asawa. Wan nga rod mare. Iso asya kun ti mga aramid iti responsibilidad ko mati asawa na kunkwana. Kat no trabaho kamin mare. Agluto, aginaw, agdalos kan aglaba. Ay, madi ati kasta. Bagam aji manugang mo. Ay na, no adda panunot na. Oray saan abagaan. Agdisnudo at tumulong. Ngam saan mo, boy-boyaan naklaang agtrab-trabaho. Anya? Kas ita, aday jay salas ngagboy-boy iti TV. Uray ing kasiripon mare. Nakasikawil ijay, nakarelax. Senyorita dito'y balay daya babae sika. Hay, no siyak takin manugang kunkwana saan ngagbalin ti kasta. Baybay aklatan, nasing petak ngamin akatugangan. Iso ajak apapaan di manugang ko, nga uray nakasadsadot. Ipagpagapok ijay anak ko, kumare. Dani anak ko, umay kamanganan. Anyan ti masidananang? Ay na nagpaksiwak iti karpa ken bunog. Insursurda nga inlako itay dagita. Apaw, nagimasay. Kahit ayan ngay di manugang nyo. Umay tulatan numabisin. Nabsog pa'y siguro dayjay. Tanagado ti kinan na itay amais ken suman. Nagluto ak ngamin iti suman itay. Ket ado ti kinan na. Kastaya, ayun nanang. Apay nga adiyo pagtrabahon ni Emma dito'y balay. Baybayan nyo nga agtrabaho. Tapno
matulungan na kayo. Ay nadyak kayat ti agsao, Dani. Taamangan numasair ti Rignam. Ngam nadlaw ko ngamin, asaan an nairwam iti trabaho di asawam. Kaslasinsinan amin at trabaho na. Iso asyaklatpan ti mga ramid kadagita. Kanadlaw ko, talaga nga dasad-sadot na anak ko. Ha? Mangan takit din. Mangan tulatan di asawam numabisin. Nagsweldo kan, danay. Naibusan ti karga ti ref. On bakit? Mabit lang. Mabit lang, Dani. Siyak ti pang tidam iti sweldo manak ko. Ha? Yag mo dayta. Amo mema. Siyak ti mga aramid iti pagrubungam kas asawa. Siyak ti mga asikaso kini Dani. Siyak amin. Ultimo brief na. Siyak ti mang lablaba. Iso asyak nga ro ti adaan karbungan amang igem. Wano pang tidan na iti sweldo na. Nanang, agudwa kayo lang kiniima iti suldok. Ay saan? Siyak laang ti pangirimitam iti sweldom, Dani. No asino tagrigrigat ang mga asikasukan ka, iso ti pangtedam iti sweldom. Ha? Siyak ton ti agpalingke, taamok dagiti gatgata nga kanak ko. Tano ni Emma, ang mga nudi na maibudget ang naimbag ti kwarta, madlaw ngamin agastadura. Ha? Kentap no ibagakan ka, anya, Emma. Idi barupay to'y anak ko. Talaga asyak ti para igam iti sweldo na. Iso apang nga asim, tadi mo pilitan ni Dani amang tad iti kwartakan ka. Ha? Apay nga yakas jay mo ti bagbagan ni nanang, danay. Ala, pasensya amnat ako man ni nanang. Di mo ko matutupan. Tapnusan kayong agapa. Habang bumaybayag ta dito'y, iniinot mo ta na makitkita. Wano mamamwak tagpay nga ugali ni nanang mo. Plastik mo gayam. Ingrata pa'y. Ha? Kundi ati pa kanyak no kasi ngagtrabaho ak dito'y balay. Gaya man da sa balya plano na. Katsi kamat, apay nga ngayon mo amin nga swildom kang kuana. Ala. Sana bali. Ano sumarunong agsweldo akmanan? Bingayak to nasigod ti sweldok. Tapag bingayan nun to. Syakit di ko matinumero una pang tadamit ti swildom tasyak ti asawam. Apay nga makising-singit mo di inam. Ala, bayam takasaritak to ni nanang Emma. Apay akasta ka itanda ni. Saan ka mo't asigod akasta Awan mo't apulos reklamom, no itad mo kanyak iditi sweldom. Nanang, Apay, sugsugsugan na ka di asawam. Manipod ng asawa ka, kasta ka mo't tan. nanang, sa bali idi baruak sa bali itan. Adan asawak, iso arumbang la ati asawak ti bangigam iti swildok. Apay, iso ayati mga aramid iti pagrebengan na kas asawam. Saan mo ta? Siyak amin ti agluto, aginaw, mangisagana iti kanam, pagdigos mo, pagsukatam, kanaminan. Iso asyak nga rod ati rumbang apang tidam iti sweldo manak ko. Nanang, Papanawam laangan ti asawam do kasta ti ugali na. Reribok lang day ta babae iti relasyon tangagi na. ibaga medya asawam, talumasin kayo lang iti pagnadan anak ko. Narigat ti kasta, ada makibibang ka na kayong ag-asawa. Nagmadingarot ti ugali tayo nga balayan nyo. Isu mo gayam nga pili na trabahuan dagiti trabaho kay Jay. Agpakitang gilas gayam kanila kay ikaw. Tapno iso ti pang tadan ni Dani iti sweldo na. Aha, bolok nga style. Padasim lat tangay singasing kinidani timbagak. Masaya-saya at nulumasin kayo niti pagnadan. Tapno maramid yu ti kakayat yaw. Narigat no at nakabalayo aman nakibiyang anak ko. Talaga gayam anapat patag day tang asawam ngam siyak ngaynam. Agasam day ta, panawan nakpay gayaman kapoy ti day ta babae. Nasaya at nulumasin kami. Tapno ang mumi, ti addaken awan kada kami nanang. Kasano ak nga rudan no panawan dakon. Di kay madanagan, taikan kayo iti pangrugyan nyo. Ag-business kayo. Makamu kayo na niya business ti kayo arugyan. Tapno adda pangalaan nyo iti pagbiagyo. Anya,
Kundi ka matanagan. Ta, kanayunag to timang sarong karkada kayo diti balay. Sige nga rod Manuaya titid mo apagpuunak. Nayunam nga rod Tama nga no agkurang. Una nang. Anyat plano yung business aya. Uray sari-sari isturlatan Ken aglako ak iti agdudumaan ateng. Prutas ken ikan kas kada karne. Mayat dito'y sango ti balay, tadaalan dito'y. Ken ado ti lumabas. Ado lakit di ti gumatang. Sige, matumpal ti kayat yaw, nanang. Hay, nagpintas kan, Paula? Ay sus, apay apaw lakon ko ng mutlatan kanyak si Kaprimo. Woy, tanabayagan nga agayatakin ka, Paula. Agtal na ka man. Di nakpaglulukwan si Kaprimo. Saan man? Inlimod ko ti panagayat ko king ka, Paula. Agtal na ka man. Labas-labasan naklay idi. Di naktupay pampansinin idi. Sa itataadan istor ko apagtagilak ko. Saka kundi aram kanyak. Daytoy samot istor ko ti almanang Primo. Saan mo ta? Nagalas mo ti pagkitkita am kanya akong, Paula. Basta, agayatakin ka. Sapay ko nga, tadatipan na ka ikarik di tapusom. Please, love me too, Paula. Danay, nadamag maun. Tay, Di maipapan ka ni nanang kan ni Primo akalugaran niyaw. apay ni Primo Ima? Agar-aram sa kano ka ni nanang. Katkasla ko nada nga inaklon kano ni nanang kaagab-kabalaydan. Anya? Kat isoda kano tagbambantay di istor ni nanang. Anya? Ni. Kasano ko maanapasamak ti kasta? Posible. Kasla jackpot siya natutupan ni Primo ni nanang. Ingkanto damagan anog pa iso. Tapno mapanagnagam tagwarwara sa damag. Baybay andak iti kayat ko nga aramiden, Dani. Kasapulak ti kadkadwa, tapinanawan dak nga rudon. Iso nga inaklon ko ni Primo. Nanang, sigurado kayo nga ayatan na kayo ni Primo. Wan, inaram na nga rod no di nakayayatan. Makamu kayo nga rod, nanang. Ngamsapay ko ma, tagnanayon ti kinaragsakyo. Sapay ko ma, tadin tagbalbaliw ni Primo. Nasingpet ko mga rod akanayon kada kayo, nanang. Dahito lang ti kita ti store mo itangal daw, Paula. Una, tabasit mo ti customer ita. Sapay ka sa pulak ti kwarta, Paula. Kunak no adda maitid mo kanya. Apay no, inka dumawat ijanak mo. Awan pa'y mo't anak da. Iso asigurado nga da kwartada. Sige nga rod, manuaya ti kasapulang Primo. 5,000. Nung naawan, uray 2,000 no isaw. Kanayunin yun ti dumawat iti kwarta, nanang. At datintad ko apagbiyagan nyo. Apay, pangipipanan nyo iti birok ti istoryo. Manumot la ti birok na ngay anak ko. Basit. Umanay no saan kayo anangalay ti sabali apakanan nyo. Imbes na makatulong ko man ni Primo kada kayo. Saan? Tanainayon mo't apakanan nyo. Isun samatan ti papapanan ti dawdawatan nyo akwarta, nanang. Ay saan mo't Lading itag, ngamawan maitad ko. Nagbalin ka nga minon nga imot. Manipod na nga asawa ka. Imutak no imutak, ngam pasensya kayo. Nodda maitad ko, pagyamanan nyo. Ngam no awan, pasensya kayo, nanang. Anya? No kasta? Saan ka nakadawat iti kwarta? Saan? Tawan ka no kwartada. Nagartista ka kuma. Imbagam apagpa-check up mo. Imbagam kuma masakit ka. Saanan? Mabain akon nga agkarasubli ijay balay da Primo. No kastamot lang. Agsinatan? Gayam maisuportam kanyak. Di agsinatan. Anya pilaga pong agdinatangay. Ay, talaga arumwaran ti kinapod no Primo. Akwarta laang ti kinayat mo kanya. No may karimlakid di masuportara maamin ang kasapulak. Sige. Saan ka sinaan, Paula? Sinaanak no sinaanak, Primo. Naumaakmatan kan ka.
Tunggalag sa ka, kwarta. Apay, anyat pagkunkunam kanyak, agubog iti kwarta. Ega, agsinata nga roda na. Wan, sa anak amabutang. Pumanaw ka nga rudan. Kat ibatim dagiti ginatgatang ko at chinilas, pantalon kan t-shirt mo. Kan uray takalugong mo, ibatim. Uray kukwamon tabrip mo. Ala, agawid kan. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Oy, Ador, agreeing ka. Ador! Ne, aldaw magigaya man. Malampayan na. Kita man ta itsuraon dito'y igit ti kalsada, Ador. Nakausob ka anak kaida dito'y igit ti kalsada. Yes. Nakanganga ka matmaturog. Mangilngilaw tangiwat mau. Anyangay ta itsuram. Apay, ayan kuya. Ada ka nga ron dito'y igit ti kalsada. Ala, agawitan. Sabay, makatulog akpay. Agawid ka, antay jabalay ti pagturugam. Ay, mangibabain ka nga asawa. Ipagnele, si kamot gayam, sumrek ka ah. Adda ka din ni Adora kabagis mo dito'y balayaw. Ne, kat no nagkuyog dakin ni kumpare na idi agsapa. Ah, napananda ipag? Ay na, napandamanon ijay piyestaan ah. Mapandalakit di manon makisugal. Ay, awan man nga rudan ah. Ipaabak naman andyan naglakwan mi ti Irek. Anya, apay, inigaman na ti kwarta aya. Ay, awan nga rod ipag. Di na ba't kayat nga ipaigam ti kwarta kanyak? Ay na, awan man nga rudan ah. Sapay kanayon amaabak da di akabagis kaw. Pagayat na mutlat ta ti makisugsugal nga uray kanayon amaabak. Nagsakit ti ulok ipag. Lakayan di kabsat mo gamawan latat nagbalbaliwan na. Kanayon kumot abagbagaan nga maawan dengdenggan na. Ay na, nasingpot ka ngamin unay ipag. Ungtam ngamin ah. Apaem no kasapulan, bareng mangrik na. Ipag. No pampanoy nuyam akanayawn, agruam, iso nga ikam iti pagnakman na, ipag. Nasaya at tadakan. Ayan tinaglakwan tayo ti Eric Ador. Ay, awanag, narigrig ko. Naipaabak ko iti sugal ko nama. Yeah. Di ka aglibak. Ijay piyestan tinagapuam saan? Ay, wag. Umyak nakisugal. Nagbuyak lang. Ayan tinaglakwam iti Eric kunak. Awan nga raw, nariglag. Asas. Aglablabas ka, Ador. Umay ka ditoy. Umay ka ditoy, Ruar, surutan nak. Abaya, ano tararamitan? Umay ka ditoy, Ruar. Ta ditoy ti pagisparingan ta, Ador. Darasam! Oy, kapapaindat ang aramitan ma. Nagpigsapay mo tangiwan ma. Awan, bibiyang kaw! Uray mangag ti sa ngalubungan ti panagapata. Kastoy ti kayat mo, Ador, ha? Ha? Nabayagan na panahon na nagululi makak. Nasingpetak nga minunay kan ka. Ngam ita, jakon ka ba ilan? Napunwa na kun Ador. No di ka pa ilagbalbalew. Gibusa kun ti amin ko. Ay, sana. Ay, po, nakakitin. Aya, umay ka. Di ta unag ti pagsaritaan ta. Kitain datang dagiti karuba. Agkari ka nga ron nga agbalbalew kan Ador. Tano di ka agbalbalew. Puurak ti balay ta. Agyanak iti unag kabayatan ti panang porko iti balay ta. Ay na. Saan man atila ibagbaga? Ala, uwan. Agbalbaliw ako. Agkari akin kan bakay. Promise. Agbalbaliw ako. Idya ko nagiti bisyo. Promise. Ala, Nana Karing, nakita mi ti panagwala ni Nana Nelly iti kalman. Nagriyaw-riyaw ijay arubayan da. Apapaan na ti kabsat yo.
Husto lang dayjay nga inaramid na. Bareng mangrik na yakapsat ka, beya. Nana, Aglablabas nga minaw ti kapsat ka. Gaputan na singpot di asawa na. Agramatan nga agbisbisyo. Lakayon ngam sumanursur payla ang amapan agbisbisyo. first time ko nakita ni Nana Nelly anagungot iti kasjay. Ay, hustomot no inaramid na ti kasjay. Tapno agbutang di kapsat ka. Bareng agbalbaliwaw. Nene, bakit? Adda ko maibagat? Adya day taador. Kwa, sumurot ako makada parisito. Mapan kami makidaya ijay lugar da bakit na. Ay saan? Agbartag kan agsugal kan tumanan ijay. Ay, awan sugal ijay. Takasaran da ijay. Uray pay. Siguradong agbartag kan tumanan. Di ka mapan. Padasam ti mapan taaga patamanan. Italaang may... Italaang nga. Kanayunam to pa yan. Basta, di ka mapan, Ador. Ay, nako. Sige nga raw. Saan mo saan? Unay ka magtinilay. Itay kapay lang at dito kusina. Ngam di ka pa'y gayam nakalutaw. Pabisina ka. Mabitla day tuyen lakay. Kan kita mamut na giti waram dito kusina. Di mo pa'y dalusan may. Wen, dalusak to no madamdama dagita lakay. Ay na, bakit aya? Nagluto ka. Igiddan mo din at imang dalos kadagiti wara dito kusina. Nang rona dito lababo. Anya day tangay. Makapadurman akitaan. Ala, wanan, umayan. Dalusak daytan. Sumanao ka man ako nakon. Kanayon ko mat nga ibagat ti kastaking ka. Ngam kaslaawan ding gamay. Ala, agawaram. Dali mabisina ka. Maulaw akon itinakaro abisin ka. Anya mo ti kastoy nga asawan. Ay, agpupuudot manan ta saan anapagustuhan. Jak pinalubusan na si Murot iti kumpari na. Anya mo dahito anatingay. Nagtangkay. Di mo linuto alimbak. Naluto mo ti ko naklakay. Naluto nga. Nagtangking nga raw. Unay gamina na ya. Sakbay nga adawam ti lulutuam. Tikapam pa'y nga umunamat ano naluto. Nagtangkin to karabasa nga inlaok mo. Day tatarong ti si Daemon ta isot naluknang. Gusto laang matikunak no siyak. Awan pa'y gala sa mga. Kinuray ti inapod. Nakusay. Saan analinay? Gusto laang naluto matikunak. Anya? Naluto nga. Nakusay na eh. Ay, po. Rokodam nga min anay pagkiluto ma. Tapno saan ang makusay? Mala, pasensya kan lakay. Ador, kabagais, umayak man. Ay, dumanon ka kabagas. Ay, lalaki din di diyang asawa kaya. Apay, anyaman ti pagpupuduta mo. Apay nga aburido ka mangkit kita di tabadom, kabagais. He? Dahil diyang asawa ka. Di natatarimaan ng taglaba. Namansyaan mo ti bado kong. Ay na, makangagman ka na dyan babae. Kung takman di kas taunay. Nagbasit mo tin aba, nagtipangungtam kan kwa na kabagais. Ay na, nudyak ungtan. Agruam na na. Bakitanan. Di na mo taramidan na. Ador, Kita ba ato badong na ay. Namansyaan. nailaok siguro iti di kulur abado dayta, iso anaman tiyaan. Di nakidiam mo nga, nadandag itibado ka. Paliwawag na diyang asawa. Paliwawang asasawam mo. Kano nagsingpo ni Nelly nga asawam. Paliwawang ko nam kiday. Naggagat pa'y nga asawa. Una na singpay ka nagagat, no di na talimaanin ti trabaho na. Awat salbi na. Ado nga rod ti mga papal kan ka.
tanaulimak ni bakit mo. Saan akas iti daduma dita nga asawa, ajay laag marmarites ter aramiden da. Kasla ijay ipagta nga asawa ti kabsat da. Ha? Lawat day jay anay kamang, jak kursunada ti ugali na. May mayat ni bakit mo tanauli mo. Nagagat pa Iso adi mo ung tan ni bakit mo tanasingpet. Man-mano tikasken kwa ng asawa kabagays. Masurunak nga raw titikas ding style na. Pasig a palpak, karamid na kabagis. Nili bakat, mabalinti sumurap kiniparidan niyo. Income makipesta, iji kabangibang a barangay. Ay saan? Ah, Isugal mo man amin a kwarta maon. Inton kwan, maibos tumanan ti kwarta nga igamaw. italaang bakit? Ay na! Basta da piyestaan aggagatal ti sakam. Ti kayat mo, mapan ka amapan. Awan pa'y linangan na mapiyestaan. Iso alading itag, no saan ka apalubusan ita, Ador. Alamat din na bakit? Nagpintas ka pa ikat. Ay, uray anyat ibagbagam. Di nakmartsukan. Basta di ka mapan. Padasem ti mapan tagapata. Agtalawak. Panawan ka. Ador lakay. Agninong kan agninang takano iti kasarinton Sabado. Anya, nagkula. The Fred kan Hilda. At to'y ti invitation card. Kita adanagan ta dita. Nagkuna nga isurat da tinagan talita. Ha? Heh, impakada da pa'y mo't kumanga imuna. Talas todos ba't dagja at tao? Ha? Naggawan kid nga urbanidad dagja at tao. Awan babay na. Di ka katagyaman ta inala dataan ng kaninong. No siya, kayat ko. No siya, mandak. Anya, taapay matngay. Ay, gastos lang dahil ta. Siyempre, kapilitan agumatang ka iti regalo. Aramidin damat ang negosyo dahil ta. Rupat kwarta dagita sa tao, he? Unay kan aya. San man akasta ti bagbagam? Saan mat akapilitan ti mangtad iti regalo? Ay nakapilitan itan. Tano di ka mangtad. Ada may ibagadaking ka. Ibagada anak kirmet ka. Ay, kat mapantalatan tanalpas matan anay lista tinagan talakay. Nili bakit? Oray umunakan to nga agawid no madamdaman niya. Anya, taapay. Maudi ak. Ay saan? Agidan tang agawid. Agawid tanto numalpas ti pangan kat programa. Sumaruno ak midla dagos bakit? Nakita man nga minan di kumparim nga Agbartag kayo manan. Agawid tan numadamdama. Di ka agbatay, Ador. Ay, Pasapol nga istriktuan ka itan. Tanay, lumaklakay kan, ngam di ka pa'y agbalbalew. Iso nga aganos ka. Nili, agawitan. Ne, di ta pa'y nalpas anangan. Basta agawitan. Ibundaris ko talim masaan, di ka tumakda dita. Apay manan aya. Basta agawitan. Wan, sige, mabitla nga ron. Garamping at kagidya babaya. Ganatigit ka. Anyat pagkaskas ta am aya Ador. Nagalas man ang tibagbagam kanya kon. Di ko nam, jak nasiputan, tinaramid mo. Inagkam ni Susi mo. Kun naging narakop kayo. Anya, ay sus, anya nga inagkan nga ibagbagam mat. Nagbeso-beso kami laang. Ta syempre, italaan nagkita kami manan. Kan, apay apagimunam dayjay kat bading dayjay. Uray man badeng, talalaki lat ta dayjay. Ador, Adulat ta dagiti badeng nga gusto iti babae. Kasla ka lagbibisin iti lalaki. Adak lang arudon nga asawam, nga makiin nagagkapela iti sa balay. sa bali ti agag, sa bali ti beso-beso. Parehas mas lalay ta. Agasam tay ta. Nagdakat ti rupay.
Ina, masurunak ang makalagip. Dumanog aksan dam. Ay, ala, no di mo nagustuhan tinakitam, ay pasensya kan. Sorry lakay, saan na maulit. Basol dagida a Hilda kin friend. Inalala da tapay lang amin, aninong kininang di anak da. Ala, di kan agpabasol. Lipatan mo tinakitam. Ulitag, pasensya ka no nakibeso-beso ak ni Susimaw. Kasla kayat kung tumangdangran ko stilangan. Aray, ang pupudot manan. Amuklatan di ba kagapo? Basta saan napagbigyan ti asawa kiti kayat nagharamidan. Ang pupudotan. Agam, ano sakon? Tinapatag. Sardengan na, dagiti bisyo na. Aray, inta makilas night iti abagatan. Ha? San pa ay ana itabon dyan na tayo ida? Naipuspaon, intun bigat ti tabaon. Iso nga inta makilas night ita. Imunan na iti cardmates ta ida. Ay, kastaya. Sige nga raw, taagpakada akin ni bakit ka? Ay na, di ka nagpakada, ta sigurado di nakapalubusan. Ha? Ay wala niya. Kaano pa ya, pinalubusan na ka? Isungag libas ka. Kaya anya nga ti ibagawin no ipambarko apapanakbare. O di ipagama mapan ka agsibog iti mulam. Ag-overtime ako na, kapoy. Ah, sige. Wait. Urayin na tungarudan ija kurbana na pare. Di ka umay di balay. Tapno di na ka makita di asawa. Pare. Agawin pare. Oo na pare, tanay na bartek ka man tayo. Oh, kasalod na mabartik eh. Nagsasawa mo, nagiti kay alam ta. Inabakdan di kwarsak. Agawin tan, tanay, awanan, ti arak, Sambas. naibusag. Itulod ka pare. Ay sana pare. Kabalang na gawin na sisak pare. Kabalam ka tayo. Gawa na. Akot ba? Ipag, saan na nagawid ni Ador Idirabi Madanaaganak. Anya, amangan no naturog ijay labayan. Saan na pa ni Jay Lamayan? Tako na nga ag-overtime nga agsibog iti mula na. Ngamdimat nagawid din. Anya nga agsibog. Kano nakita mi ijay lamayan idirabi ay makisugsugal. Anya, no kasta. Naglibas manen anapan nakisugal. Ing kalakitaan ng ijay ipag. Tamangan no naturog ijay idirabi ay. Wano saan, amangan no agsusugal dapay lang aging gaita. Auntie Nelly! Ho, auntie! Yang kalador! Ha? Ne. Oh, apay ni Uncle Mau. Nakita mi iti sirok kirang tayo, agas asawg. Natinag kano'y dirabi ay. Anya, kumustan? Ayan na ngayon. Intaredan iti ospital, tas saan na makapagna, auntie? Bakit? Awanan? Di ako makapagna. Natukol ka no tito lang. Tisaka ka. Wan, kat masapul ka no ama opera. Bakit? Pakawanin na ko ma. Ay, jak amuti sa wakan kador. Kasla kayat ko ti agriyaw iti napigsa. Ngam, mapanugak lang. Iswasaanan. Hindi nagsinsinaan Hindi nagpampalawan nila. Kasi kaso nakwan. Tulungan na. Niling asawa. Pagkawanin lang ko ma. Ay, ayatan ka ka-asawa. Kasi, agpalpaliw ako. Kapilitan nga agbalbaliw kan tadi kan makakunail loko. Papanam nili ba kay? Ada kasar ijelaod. Inakman makisala. No kaano abim makitan saka makisala? Wen, taagas ti dudukot. Maburburing ako dito'y balay. Makabanog ti ada pasyente na. Iso nga inak mamut ag-relax.
Agawid ka nga ron anagos, Wan? Depende Ha? No maimasak ti makisala. Di uray parbangon kami taon nga agawid. At dadagiti kanem di talamisaan nga abay mo. Gawatem tulat taditan. Pati danom kanagas mo at dadita aminan. Bakit? Napakawan na ka din? Wan, pinakawan kan. Basta di naklapdan iti kayat ko nga aramidan. Takayat ko ti ag-relax. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax.